El lápiz se quebró en mi mano con un crujido que resonó como un trueno en el silencio de la clase. Y sentí como la astilla se clavaba en mi palma. Un dolor punzante que no era nada comparado con el que me retorcía las entrañas. Alberto. ¿Estás bien?, murmuró Iván desde el pupitre de al lado. Su voz un susurro ronco que me erizó la piel. Pero yo solo pude mirarlo con ojos que ardían de rabia contenida. Porque en ese instante supe que el secreto que nos unía, ese amor robado en las sombras de Sevilla, estaba a punto de desmoronarse como las antiguas murallas de la Giralda. Y entonces, sin poder contenerme, le lancé el trozo roto a la cara. Tú lo has roto todo. Cabrón. Y el aula entera se giró hacia nosotros, ajena al huracán que acababa de estallar en mi pecho. Sevilla siempre ha sido una ciudad de pasiones desbordadas, donde el flamenco llora en las tabernas del Triunfo y el Guadalquivir susurra secretos a quien se atreve a escucharlo. Yo, Alberto Ruiz, tenía 17 años cuando todo empezó. Un chico flaco y moreno de barrio de Triana, con el pelo siempre revuelto por el viento del río y un corazón que latía demasiado fuerte para un mundo que no lo entendía. Mi familia era de las de toda la vida. Mi padre, un carpintero en el taller de la Macarena, con manos callosas que olían a sierra y a cerveza Mau. Mi madre, una costurera que bordaba mantones para la feria de abril, siempre rezando a la Virgen de la Esperanza para que sus hijos no salieran torcidos. Y yo, el mayor de 3 hermanos, cargaba con el peso de ser el ejemplo, el que no fallaría. Pero fallé. Y lo hice con él. Iván López llegó a nuestro instituto en septiembre, justo después de las vacaciones de verano, cuando el calor de Andalucía aún pegaba como una bofetada y las calles de Sevilla bullían con el aroma a azahar y churros fritos. Era de Madrid, transferido por el trabajo de su padre en la fábrica de Renault en la zona franca. Alto, con ojos verdes como los olivos de Córdoba y una sonrisa que parecía sacada de un anuncio de Colonia. Se sentó en el pupitre vacío al lado del mío en clase de literatura. La profesora, doña Carmen, con su moño apretado y su devoción por Lorca, nos mandó un trabajo en pareja, analizar el amor prohibido en Bodas de sangre. Ironías del destino. ¿Compartimos lápices?, me dijo él el primer día, extendiendo un Faber-Castell amarillo que brillaba bajo la luz polvorienta del aula. Su voz tenía ese acento castizo, rápido y juguetón, que me hizo sonrojar sin saber por qué. Claro. ¿Por qué no?, respondí. Y así empezó todo. Compartimos lápices, apuntes, risas ahogadas durante las clases de mates. Y poco a poco, compartimos miradas que duraban demasiado. Roces accidentales en el pasillo que me dejaban el corazón en la garganta. Sevilla, con sus patios llenos de bugambillas y sus procesiones de Semana Santa, se convirtió en el telón de fondo de nuestro mundo paralelo. Nos escapábamos al parque de María Luisa después de las clases, sentados en un banco bajo los naranjos, fingiendo estudiar mientras nuestras rodillas se rozaban bajo la mesa improvisada de un libro abierto. Pero el amor, en una ciudad como esta, no se deja domesticar. La primera vez que nos besamos fue en la feria de abril, en 2023. Cuando las luces de las casetas parpadeaban como estrellas caídas y el aire vibraba con el taconeo de las sevillanas. Habíamos bebido demasiado rebujito, ese vino con limón que nubla la razón, y bailamos en la caseta de mi primo Paco, rodeados de familias enteras que reían y aplaudían. Iván llevaba un traje de luces prestado, ridículo pero encantador. Y yo, con mi camisa blanca arremangada, sentía su mano en mi cintura como una marca de fuego. «Ven», me susurró al oído, y me arrastró hacia el Guadalquivir, donde el río lamía las orillas con un susurro cómplice. Bajo el puente de Triana,
iluminado por las farolas que temblaban en el agua. Nos besamos. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Con sabor a manzanilla y a miedo. Sus labios eran suaves. Pero sus manos temblaban contra mi nuca. Y yo supe que aquello no era un juego de niños. Era el principio del fin. Desde entonces, vivimos en secreto. Nuestros encuentros eran robados, un beso rápido en el callejón detrás de la catedral. Una caricia en el cine Nervión viendo una película de Almodóvar que nos hacía llorar y reír a partes iguales. Hablábamos de todo, de García Lorca y su Granada perdida. De cómo el flamenco era el grito del alma andaluza. De sueños imposibles como irnos a Barcelona donde nadie nos juzgaría. Pero el secreto pesaba. En casa. Mi padre me preguntaba por qué volvía tarde. Oliendo a río y a mentiras. Estudiando con los amigos. Pa. Respondía. Y él asentía. Confiando en mí como en la Virgen del Rocío. Iván. Por su parte. Vivía en un piso de alquiler en Nervión. Con padres divorciados que apenas lo veían, su madre en Madrid. Su padre perdido en turnos de fábrica. Éramos libres. Pero encadenados. El primer conflicto llegó con la llegada de Lucía. La prima de mi mejor amigo Raúl. Ella era de esas chicas sevillanas puras, pelo negro como la noche de los remedios. Ojos que prometían feria eterna. Y una familia de abolengo que organizaba peñas en el Real de la Feria. Raúl. Que no sabía nada de nosotros. Me la presentó en una noche de tapeo en Las Setas. El Metropol Parasol que brilla como un hongo luminoso en el centro. Alberto. Conoce a Lucía. Es perfecta para ti. ¿No crees? Dijo él. Guiñándome un ojo. Ella rió. Tocándome el brazo con una familiaridad que me heló la sangre. Iván estaba allí. Al fondo de la barra. Fingiendo pedir una caña. Pero vi cómo sus ojos se oscurecían como el cielo antes de una tormenta de verano. Esa noche. En el WhatsApp que usábamos solo para nosotros. Explotó la primera bomba. ¿Quién era esa con la que coqueteabas? Escribió él. Y las palabras me dolieron como un navajazo. ¿Coquetear? Era la prima de Raúl. Idiota. ¿No confías en mí? Su respuesta tardó. Y cuando llegó. Fue un puñetazo, en Sevilla. Todos coquetean. Pero tú. Tú eres mío. Discutimos hasta las 3 de la mañana. Palabras que se clavaban como espinas de cardo, celos. Miedos. El peso de ser dos chicos en una ciudad donde el amor normal se celebra con mantillas y toros. Y el nuestro se esconde en callejones. Al final. Me disculpé. Y él también. Y nos encontramos en el Alcázar. Bajo los azulejos nazaríes que contaban historias de amores prohibidos siglos atrás. Allí. En un jardín secreto. Nos reconciliamos con besos que sabían a jazmín y a perdón. Pero los secretos no se guardan solos. Raúl empezó a notar algo. Oye. Alberto. Tú y Iván. ¿Qué pasa? Os veo muy pegados. Me dijo una tarde en el fútbol del barrio. Pateando un balón raído en el campo de la Cartuja. Mentí. Como siempre, somos colegas. Nada más. Pero el miedo crecía. Y entonces llegó el verdadero abismo, la enfermedad de mi padre. Un infarto en el taller. Mientras tallaba un retablo para la cofradía de la madruga. Lo vi en el Hospital Virgen del Rocío. Conectado a tubos. Con la piel gris como el humo de las nazarenas. Mi madre lloraba en el pasillo. Aferrada a su rosario. Y yo juré que no fallaría.
No ahora. Tendría que ser el hombre de la casa. El que trajera orgullo. No vergüenza. Iván fue mi salvavidas en esos días. Me esperaba fuera del hospital con un bocadillo de jamón y una cerveza fría. Y caminábamos por las orillas del Guadalquivir hasta que el alba teñía el cielo de rosa. Te quiero, Alberto. Pase lo que pase. Me decía. Y yo creía en él como en el milagro de la Macarena. Pero el destino. Ese cabrón con acento andaluz. Tenía otros planes. Una noche. Después de una visita al hospital. Volví temprano a casa y encontré a mi madre hablando por teléfono en la cocina. Sí. Hija. Alberto es buen chico. Pronto le buscaremos novia. Como Dios manda. Colgó. Y me miró con ojos enrojecidos. Hijo. Tu padre. Necesita saber que sigues el camino recto. Lucía es de buena familia. Piensa en ello. El nudo en mi garganta se apretó. ¿Cómo decirle que mi camino recto era torcido para ellos? ¿Que amaba a un chico de ojos verdes que me hacía olvidar el dolor? Esa noche. No dormí. Al día siguiente. En clase. Compartí el lápiz con Iván. Pero mis manos temblaban. Algo pasa. Murmuró él. Y yo. En un arrebato de pánico. Le solté, tenemos que parar. Solo un tiempo. Sus ojos se vidriaron. Y el lápiz rodó al suelo. Olvidado. Los días siguientes fueron un infierno envuelto en el bochorno de noviembre. Cuando Sevilla se cubre de niebla del río y el aire huele a castañas asadas en las plazas. Iván se alejó. Su asiento en clase un vacío que dolía más que un moretón. No me hablaba. Solo me lanzaba miradas que eran dagas envueltas en seda, amor herido. Confusión. Rabia. Yo. Por mi parte. Me hundí en la rutina de la casa, ayudando a mi madre con las costuras. Llevando a mi padre en coche al hospital para rehabilitación. Fingiendo sonrisas en las visitas de la familia. Lucía empezó a rondar. Invitándome a misas en la catedral o a paseos por el Arenal. Siempre con esa gracia sevillana que desarmaba a cualquiera. Alberto. ¿Eres tan serio últimamente? Cuéntame qué te pasa. Me decía. Tocándome el brazo con dedos que olían a lavanda. Y yo mentía. Otra vez, nada. El estrés del instituto. Pero el secreto carcomía. Una tarde. En el mercado de Triana. Vi a Iván con Raúl. Reían. Compartiendo una ración de espinacas con garbanzos en el puesto de doña Pepita. Y algo en mí se rompió. ¿Era celos? ¿Miedo? Corrí a casa. Me encerré en mi cuarto y lloré como un niño. Con la almohada ahogando los sollozos para que mi madre no oyera. Esto es por tu bien. Me repetía. Pero sabía que era una mentira piadosa. El amor no se apaga con decisiones, se pudre en silencio. El malentendido estalló 2 semanas después. En la víspera de la Inmaculada. Habíamos quedado, o eso creí, en el puente Isabel II. Al atardecer. Para hablar. El viento del Guadalquivir azotaba mi chaqueta. Y el río abajo parecía burlarse con su fluir indiferente. Llegué puntual. Con el corazón en un puño. Pero él no apareció. Esperé media hora. 1 hora. Hasta que la noche cayó como un manto negro salpicado de luces de las torres. Furioso. Saqué el móvil y vi el mensaje que había ignorado, un audio de Raúl. Riendo. Tío. Iván está genial. Le presenté a mi hermana Carmen.
Se han liado en la fiesta de los vecinos. Enhorabuena. ¿Colega? Pensé que erais solo amigos. Pero él necesita una novia como Dios manda. El mundo se derrumbó. ¿Liado con Carmen? La hermana de Raúl. ¿Esa rubia de Nervión que bailaba sevillanas como una diosa? Corrí hacia la fiesta en el barrio de San Bernardo. El corazón latiéndome en los oídos como un tambor de Semana Santa. La música retumbaba, bulerías furiosas. Palmas que azotaban el aire. Y allí estaba, Iván. En un rincón oscuro del patio. Con Carmen pegada a él. Sus labios rozando su cuello en un beso que me nauseó. No lo pensé. Me lancé hacia ellos. Empujando a la gente como un toro enloquecido. ¡Hijo de puta! Grité. Y le di un puñetazo en la mandíbula que lo tumbó contra una mesa de fiambres. La sangre brotó, no mucha. Solo un corte en el labio. Pero el escándalo fue mayúsculo. Gritos. Madre santiguándose. Raúl separándome mientras maldecía. ¿Qué coño te pasa? ¿Alberto? ¿Estás loco? Iván se levantó. Limpiándose la boca con el dorso de la mano. Sus ojos verdes nublados por el shock y algo más, culpa. Alberto. No es lo que. Pero no lo dejé terminar. Mentiroso. Me dejas por una falda porque no aguantas el secreto. Vete al infierno. Corrí. Cegado por las lágrimas. Hasta el río. Donde me dejé caer en la orilla fangosa. Sollozando como si el Guadalquivir pudiera llevarse mi dolor. ¿Cómo había sido tan idiota? Él. El madrileño libre. Había elegido lo fácil, una novia. Una vida normal en esta ciudad de fachadas barrocas que oculta sus vergüenzas tras mantones bordados. Los días siguientes fueron un purgatorio. El instituto era un campo minado, rumores susurrados en los pasillos. Miradas de lástima de las chicas. Y Raúl. Que me evitó como a la peste. Mi padre. Recuperándose en casa. Notó mi silencio. Hijo. ¿Qué te aflige? Habla con tu viejo. ¿Pero cómo? ¿Cómo decirle que el chico que amaba me había traicionado en una fiesta cutre? En cambio, acepté la cena con Lucía. Fue en un restaurante de la Alameda. Con velas y vino de Jerez que sabía a hiel. Ella era dulce. Hablaba de sus sueños de ser diseñadora de trajes de flamenca. Y por un momento, quise creer que podía ser feliz así. Pero cuando me besó, un beso casto. Perfumado, sentí náuseas. Me aparté. Excusándome con un lo siento. No estoy listo. Corrí a casa. Y allí. En mi cama. El teléfono vibró, un mensaje de Iván. Tenemos que hablar. ¿Mañana? Alcázar. Por favor. Fui. Arrastrado por una esperanza traidora. El Alcázar en invierno es un sueño congelado, patios con fuentes que gorgotean como susurros. Naranjos desnudos que esperan la primavera. Él estaba en el patio de las doncellas. Con las manos en los bolsillos de su chaqueta vaquera. Pálido como un fantasma de la Alhambra. Alberto. Lo de Carmen. Fue un error. Ella me besó. Y yo. No supe parar. Pero no significa nada. Te quiero a ti. Solo a ti. Sus palabras eran un bálsamo. Pero el veneno del dolor aún corría por mis venas. ¿Por qué? ¿Por qué haces esto? ¿No ves que nos estamos matando? Él se acercó. Su aliento cálido contra mi mejilla. Porque tengo miedo. Miedo de perderte.
De que tu familia te eche. De que Sevilla nos coma vivos. Pero no puedo sin ti. Nos besamos allí. En medio del jardín secreto. Con la urgencia de quien se ahoga y encuentra aire. Fue romántico. Desesperado. Con el sol filtrándose a través de las hojas como bendición divina. Juramos que lo superaríamos, hablaríamos con un terapeuta en secreto. Planeamos un futuro en Madrid después del bachillerato. Pero los secretos, como el Guadalquivir, siempre encuentran grietas. El clímax llegó en Nochevieja. Bajo las campanas de la Giralda que tañían el nuevo año. Mi familia celebraba en casa, pavo asado. Uvas de la suerte. Y mi padre. Más fuerte. Contando anécdotas de su juventud en la mili. Yo había escapado un momento al balcón. Fumando un cigarro a escondidas. Cuando vi a Iván abajo. En la calle empedrada de Triana. Con una botella de cava en la mano. ¡Sube! Le grité. Y él trepó por la escalera de incendios como un ladrón de corazones. Nos besamos en la sombra del balcón. Ebrios de vino y de nosotros. Ajenos al bullicio familiar. Pero el destino es cruel. Mi hermano pequeño. El enano de 10 años que todo lo ve. Salió al balcón por un vaso olvidado. Mamá. Alberto está besando a un chico. Chilló. Y el mundo se detuvo. Mi madre corrió. Mi padre se levantó tambaleante. Y el escándalo estalló como las 12 uvas, acusaciones. Llantos. El nombre de Dios invocado como arma. Eres una vergüenza. Un maricón en esta casa. Rugió mi padre. Su rostro congestionado por la ira y el miedo. Iván intentó mediar, señor. Lo siento. Pero lo amo. Pero lo echaron a patadas. Y a mí me encerraron en mi cuarto. Con mi madre sollozando al otro lado de la puerta, hijo. ¿Por qué nos haces esto? Arrepiéntete. Esa noche. Solo en la oscuridad. Con el eco de las fiestas lejanas. Tomé la decisión más difícil, huir. Empaqué una mochila con lo esencial, ropa. El libro de Lorca que Iván me regaló. El lápiz roto que aún guardaba, y escribí una nota, os quiero. Pero no puedo ser quien no soy. Volveré cuando me aceptéis. Bajé por la ventana. El corazón hecho trizas. Y corrí hacia el río. Donde Iván me esperaba. Con ojos hinchados y una promesa en la mirada. Huimos esa noche. Como amantes de una zarzuela trágica. Con Sevilla durmiendo bajo un manto de niebla que olía a pólvora de los petardos de medianoche. Iván tenía un primo en Córdoba que nos prestó su coche viejo. Un Seat Ibiza con el salpicadero agrietado y radio que solo sintonizaba coplas flamencas. Condujimos por la A4. El Guadalquivir quedando atrás como un amante traicionado. Y el silencio entre nosotros era espeso. Cargado de ¿qué pasará ahora? Iremos a Madrid. Dijo él. Apretando mi mano sobre la palanca de cambios. Allí mi madre nos ayudará. Será nuestro nuevo comienzo. Yo asentí. Pero el pánico me roía, ¿y mi familia? ¿El instituto? ¿La Sevilla que llevaba en las venas como vino de Montilla? Llegamos a la capital al alba. Exhaustos y temblorosos. A un piso diminuto en Lavapiés donde el primo de Iván nos recibió con café solo y una palmada en la espalda. Muchachos. El mundo es grande. Aquí nadie juzga. Pero juzgábamos nosotros mismos. Las llamadas empezaron al mediodía, mi madre llorando. Suplicando que volviera, mi padre. En un mensaje de voz que me partió el alma, hijo. Esto es una fase. Vuelve y lo arreglamos con el cura. Raúl. Traicionado en su lealtad.
Me escribió, eres mi amigo. ¿Pero por qué mentirme? Iván. Él lo sabía todo. El malentendido se profundizó, Raúl pensó que yo había usado nuestra amistad para tapar el secreto. Y en su rabia, contó todo en el grupo de WhatsApp del barrio. Los rumores volaron de vuelta a Sevilla, Alberto es maricón. Se fugó con el madrileño. ¡Qué vergüenza para la familia Ruiz! En Madrid. Intentamos reconstruirnos. Iván encontró curro en una librería de Malasaña. Apilando tomos de poesía queer y recomendando a clientes la casa de Bernarda Alba con un guiño cómplice. Yo, matriculado en un instituto público anónimo, luchaba con las clases online para no perder el curso. Pero el peso del exilio me ahogaba. Noches de insomnio en la cama estrecha que compartíamos. Donde el amor era tierno pero frágil. Como un azulejo de Triana a punto de resquebrajarse. Te echo de menos. Le susurraba yo. Trazando mapas invisibles en su pecho con los dedos. Sevilla te llama. Él me besaba la frente, ahora somos libres. Amor. Libre para ser nosotros. Pero la libertad tiene precio. El dinero escaseaba, el primo nos cobraba alquiler. Y las remesas de mi madre, enviadas a regañadientes, venían con sermones grabados. Tu padre está enfermo de nuevo por tu culpa. Vuelve. Hijo. Y sé hombre. Iván. Presionado. Empezó a cambiar. Lo vi en las ojeras. En las discusiones por tonterías, ¿quién lava los platos? ¿Por qué no salimos más? Y entonces... El golpe final, una carta de su padre. El de la fábrica en Sevilla. Hijo. He oído lo tuyo. Si vuelves. Te ayudo con la universidad. Pero deja esa aberración. Hay una chica aquí. Hija de un compañero. ¿Decente? Iván la rompió delante de mí. Pero vi la duda en sus ojos. Esa grieta que el mundo heteronormativo sabe abrir. El alto Trao estalló en una noche de tormenta. Cuando Madrid rugía con truenos que recordaban las procesiones de la Borriquitas. Discutíamos por una tontería, él quería ir a una fiesta de viejos amigos del instituto. Yo temía que lo tentaran. No confías en mí. Gritó él. Y yo. Herido por meses de exilio. Solté la bomba, como tú no confiaste en mí con Carmen. ¿O ya lo olvidaste? Sus ojos se endurecieron. Y salió dando un portazo. Dejando el piso en un silencio ensordecedor. Esperé horas. El teléfono mudo. Hasta que el pánico me impulsó a la calle. Lo encontré en un bar de Chueca. Rodeado de chicos que bailaban reggaetón con luces neón. Pero él estaba solo en una esquina. Con una copa de gin tonic y la mirada perdida. ¿Por qué? ¿Iván? ¿Por qué siempre huyes? Le supliqué. Sentándome frente a él. Lágrimas rodaban por mis mejillas. ¿Y él? Roto. Confesó, porque te amo tanto que me aterra. En Sevilla. Mi padre me llamó, degenerado, por teléfono. Dijo que si sigo así. No soy su hijo. ¿Y tú? Tú cargas con una familia que te repudia. ¿Y si nos destruimos mutuamente? Fue el momento de la verdad desnuda, el secreto no era solo nuestro amor. Sino el miedo a no ser suficientes el uno para el otro. Nos abrazamos allí. En medio del bar. Ajenos a las miradas curiosas. Y lloramos como niños perdidos en la feria. No huyamos más. Murmuré. Luchemos. Juntos. Decidimos volver a Sevilla. No como fugitivos. Sino como hombres.
El viaje de regreso fue un calvario de 4 horas. Con el corazón en la garganta y Lorca sonando en la radio, verde que te quiero verde. Mi familia nos recibió en el aeropuerto, mi madre. Con los ojos hinchados pero abiertos, mi padre. Apoyado en un bastón. Con una expresión que era mitad ira. Mitad rendición. Hijo, dijo él, extendiendo la mano. No lo entiendo. Pero eres mi sangre. Si esto te hace feliz. Intentémoslo. No fue fácil, sesiones con un psicólogo de la parroquia. Miradas torcidas en el barrio. Raúl que tardó meses en perdonarme. Pero Iván y yo. Con nuestro lápiz compartido ahora grabado con iniciales, ahí. Reconstruimos. Hoy. 2 años después. Caminamos por el Guadalquivir al atardecer. Con el puente de Triana como testigo eterno. Él estudia Bellas Artes en la Hispalense. Pintando retratos de amores prohibidos, yo. Periodismo. Escribiendo sobre identidades queer en Andalucía. Compartimos más que lápices, sueños. Cicatrices. Un futuro tejido con hilos de flamenco y rebujito. Sevilla. Con su pasión indómita. Nos acogió de nuevo. Recordándonos que el amor verdadero. Como el río. Siempre encuentra su cauce. Y en las noches de luna llena. Cuando el agua refleja las estrellas. Nos besamos sin miedo. Sabiendo que hemos ganado la batalla más dura, la de ser nosotros mismos.